Vorlie, kelipie Jihova ki shükhie, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsiekrieu gei shükhie. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorliekhie, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhie. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo cü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Puo dzie nu kijüu kesuko ba, mu kijüthu kerükrieko puo vie. Dzükezha puo vie puo süu chüshü, kijü kesoko rei puo dzie thuo süko chüshü. Vorliecie, uko nu ketsü puo rüsuokhie, u chükeshü Jihova mhodzü nu khutuliecie. Teiso vi we. Rakelieu Jisu Khrista za se nieko vorkeba pete kelushüya. Siro online service nu kitiekinu nu ba di kehoukeba peteko rei kelu lashüya we. Nko therie nu keze tsali khu 134, Hei, hie Kepenuopfü hauha, kelilietuo me. Tsali khu 134. Nko pete keze share thalie di tsali khu 181 hauha kelilietuo me. Tsali khu 181, puo ki vorlie. A zo lhouvi donu bu khor di kecha tei selho. Kepekevi hau la Kepenuopfü pezie. Niepuu kidepuorei uko mia puopuo kecü khrie shi. Uko chü kesürho, uko bu puo thedze se di tsiedo rei vor, kengulie di puo rüsuolie kevi tei ngukelie hako la Niepuu pezie thor. Niepuu bu japie pete tsüketuo la, uko pete za nu Niepuu ki kekhro chalieta ho. Haleluya, haleluya. Hieko kerheiro se keba kekhrie n chükepfü, hieko Puo Jihova, kidepuorei n pezie shi. He, Niepuu, a sü mo le, a tso mo le, sizo shierei a bu tsiedo nuonuoko mhodzü nu share thalie di, aya Niepuu, n ki dieca puo kenie rei die mezhie melolie kevi tei ngukelie rei n pezie thor. Niepuu, no tsiedo, he, hieko ze ler keshü peteko mho gei rei ja shü. Siro Niepuu, themia kekra kitiekinu nu rei n rüsuo ba, no süko donu rei balie, süko rei ze balie. Niepuu, no sidi japie süko rei tsücie. Hieko tsiedo vorkelie peteko, Niepuu, hieko khakesa pie n tsüshü we. No hieko mia puopuo kecü rüchü kesa shücie. Hieko no hieko kekhrieko se di, n nei kemo rei chütuotaya, hieko tso mu sü mo tuotaya, hieko n za kenga rei tuotaya mu. Niepuu, no hieko mia puopuo kecü kejo kemuko va pie hieko tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, sidi hieko bu tsiedo Jisu zie nunu kekuo ngulie di, theja kesa ngu phreliecie. Niepuu no mhaphro kekreikrei kezhü pie hieko mia puopuo kecü tsüpie ba. Phichüu shie, nhicu shierei puo mhaphro ba phre. Niepuu, süla hieko bu no mhaphro khapie hieko tsükeshüko, hieko bu sücau si tuo di, aya Niepuu, Kemesa Ruopfü kekuo pie hieko kechu chülie di, thepfu di hieko mhaphroko se n lie chülieketuo theja khashücie, Niepuu Jihova. Hieko bu si di, Niepuu, a Niepuu, n theja kesa tsiedo hanu ngulie di nu, a Niepuu Jihova, chüse chü di hieko meseu nu, hieko bu n zapu chülieketuo la no hieko khruoshücie. A Niepuu, a Jihova, he, puotei we rüvü rülie pfü ze, Niepuu, teisonhie thedze kesuo keti keziko, Niepuu, süko donunu lhouzhie, derei hieko la thepfuya, hieko la hieko nei baya, hieko michielie lho, hieko n chüpahimia ta kecü la, no hieko kedalieketamia la, hieko thepfuya we, hieko la hieko nei ba we. Niepuu, hieko bu kepele rünie zhü süsü chüpfülie di, a Niepuu, a Jihova, kehouko ze kese zo shierei, hieko la kevi zo kecü si di, thepfulieketuo kekuo pie hieko tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, hieko n se mo liro, hieko mhapuorei chülie lho, Niepuu Jihova. Hieko kevi kekuo puorei ba mo, Niepuu, sizo shierei no tsiedo hieko vorkelie hako mia puopuo kecü rüchüshü di, hieko bu n ki kekuo kesa ngulie, n kezie kesa ngulie di, Niepuu, a Jihova, hieko mese nu hieko bu n kezie süsü se mia va pezielieketuo theja khashücie. Sidi hieko bu, Niepuu Jisu, a Jihova, hieko kebara, hieko ketuora, Niepuu Jihova, mia chü pezielieketuo theja khashü di, hieko mhaphroko se di n kehou chü petuo, n kehou chü pezielieketuo theja pie hie peteko rei tsücie. No hieko khruoshü mo liro, hieko kevi kekuo nunu chükelie ba mo mu. No tsiedo ngumezhie di hieko vorkelie peteko khruohishü, vorkekemoko rei khruohishücie. O, Niepuu Jisu, a Jihova, hie krüketsa kechümiako la rei chaya. Niepuu, uko ba uko zhü nunu rüsuo ba we. N theja mengu we, no japie uko rei tsüshücie, uko bu thie hanu rei theja kesa ngulie, Niepuu kenei kesa rei ngulie di, uko kerheiro rei chü pechashü di, uko bu uko ba uko zhü nu rei, hieko la cha balie, kehou la cha balieketuo kekuo khapie uko tsüshücie. Siro kechükenyü chü di Niepuu huomia mehoumezhie pfü rei bate mu, Niepuu hieko süko rei pie n pele shüya. No thie teisozha, kezapie hieko tsükeshü hau ze di, kerüli pie uko tsüshücie, kesürho pie uko tsüshücie, uko bu n krus nunu rülilie di, u nei bakelie theja khashücie, u kechükepfüko rei chü kesürho pie u tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, hieko pie kekreikreikecü pfüya we. Kijü hanu kelhou ki, Niepuu hieko doneikecü, hieko pie kekreikreikecü ze kese zotuo. Derei hieko bu kuokeliemia chü di, hieko nei sie di süko pfü di. Aya, Niepuu no hieko kieshü kemochie, hieko bu n la rhei rhei pfü di, hieko mhaphroko se n lie chülieketuo theja khashücie. Kekhrie Niepuu a Jihova, no Niepuu Jisu, hieko bu thenga chüta lho, no hieko khrie, no teigei nu hieko meho ba, süla hie teisonhie, süsü mengu, süsü le di hie neiya we, tsiedo rei süla kethezie pie n tsüya. Tsiedo mhatho kekreikreikecü chü boketuo pete nu no ja shü, siro hie nuonuoko kephrü khashü pezie kezhüko rei pie n pele shüya. Niepuu no japie uko tsüshülie, uko mhatho chü keshüko mho gei ja shü, chüsa ketuo pete nu rei no ja shücie. O Niepuu rüna nu ketuo peteko rei pie n pele shü we, u mhatho kekreikreikecü chü di, Niepuu thechü kekreikreikecü nu tuo, cha kecha nu rei tuo, kepenuo nu rei tuo, no thie süko rei pete, Niepuu mehoshü di japie tsüshücie. A kekhrie Niepuu a Jihova, no hieko bu tsiedo rei vor di n kerüsuo tsolie di, hieko khakesa pie n tsüshüliekevi tei ngukelie, n theja kesa nguliekevi tei ngukelie hau la n pezie thor. Tsiedo hieko program nu mhatho kekreikreikecü chü votuo mu Niepuu, no japie süko mho gei shücie. O Niepuu a Jihova, n ketse tsali chüketuo, o Niepuu n die phrüketuo, tsiu n die kezaketuo pete mho gei no ja shücie. Niepuu se n kerüsuo ki ketsokeshümia mho gei rei ja shücie. A Niepuu kehou, n kehou hau la rünie meriketuo pete mho gei rei ja shücie. O Niepuu Jisu, no japie a nou ketho sie rüchüshülie. Puo bu Dimapur nunu teisozha kesa ngulie di, kesürho ngulie di no puo ze vor. Niepuu n zapu chüte di bakelie la n pezie thor. Kidepuorei Niepuu no hieko khrie shi, mu no kidepuorei puo khrie rei shi. Puo mhathoko la rei n pezie thor we. No puo mhatho chü kevorko mho gei rei ja shülie. Tsiedo n die se kezashüketuo pete mho gei rei no ja shücie. N Ruopfüu pie puo kechu chüshücie. No puo seliecie. Puo me puo tie nunu kepar peteko bu puo kekuo kenei die chülie di, Niepuu a Jihova, hieko bu puo dieko rünyülie di, Niepuu Jihova, theja ngu phrekelie chücie. Hieko khakesa pie n tsü phreshükelie chücie, Niepuu. Tsiedo, Niepuu Jihova, mhatho kekreikreikecü chü boketuo pete nu n bu japie peteko tsüshü mu, Niepuu hieko mhathoko bu mhodzü nu lielie keshü rüsuo puo chücie di, a kevi kekuo puo rütuoko mo la, Jisu a rhalieketau za nu n ki mezhie melou mu kekhro theja chashüte we. Amen. Nieko pezie. A zuo n pezie, Kepenuopfü bu japie n tsüshükelieu chücie. Uko voketa donu, nuyie chü vorlie nko kehou nu mu tsiedo, couple kesa se kenie vor rei nko donu kehou ba, a le mu puo kinumia, a sielie, siro Rügozeto mu puo kinumia Kerüno, nuo ba nu va sie thashü di kehou bu nuo zekelie sasü chülietuo me. A le, a sielie mu, Kerüno mu, nuo pezie ba la le vile. A geinu kepesikeshü puo, ABCC thepfuko program medzi di thie nko kehou nu thepfuko huomia ki di, Chumukedima Baptist Church nu kehou ba tsiedo, nuo ba nu zo shie nko va kra keba, chü bacie. Nuo pete pezie. the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. And Jesus Christ, my living hope. And hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared, "The grave has no claim on me." Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared, "The grave has no claim on me." Jesus, yours is the victory. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Niepuu pezie we, puotei kevi hau la, uko tsiedo se di chaketuo seyieu liro Turkmenistan. Uko Turkmenistan mu Turkmenmiako la chanyükecü süsü, se nunu se kezashüya. Turkmenmia, dze mehokeshü ki ukoe nomadic group puo kecü süsü silie. Uko lhou rüyie pie thechü puo nunu thechü puo nu kekrei puo nu la vo di sidi lhou tuoyakecü, uko dze, uko history nu süsü ba. Mu si ba di, ukoe vor di, Soviet government vor di uko sekelie sie nu ukoe chüse chü di ba, town mu cityko nu lhoukecü süsü chü. Nanyü kitsa mia kraue Islam nanyü süsü medziyau si. Turkmenmia mhakesimia kekraue nanyü puorei medziyakemo silie, ukoe atheist, morei u secular, uko Khrista, Ukepenuopfü ba mokecü süsü pele mu, u nanyü puorei medzi mo di lhoutuoyakecü mhakesimia kekra siya. U ministry, Khrista zhapu chükecü ministry obstacle chakha kropuo süsü ze kesekecü süsü chüyau si. Uko seyie zho nu we, uko constitution nu we freedom of religion hauha ba, derei kelhouzho nu la mehokeshü ki freedom hauha tsa sekecü süsü ngulie, uko 93% ki puo sü, Islam süsü medziyakecü süsü dze silie. Turkmenmia Khrista silieketako bu dieliekeviu se u themia donu zhapu chüketuo la, kedojü uko training siro uko chü kethepfü shü morokesuo süsü ba. Uko tsiedo prayer focus, uko la chashükenyüko liro, ca puo ro, Turkmenmia Khristamia kepelemiako bu mecie se di Ukepenuopfü dieu se u themia donu zhapu chüshülieketuo la, mu uko bu u kepele nu mu Khrista kekhrie nu memia sierlieketuo la. Ca kenieu, Khrista sikemo Turkmenmia, uko bu rei Khrista kekhrie zhapu sikeshü ki, u nou khrüpie Khrista liepie u vie chülieketuo süsü la chacie. Ca seu liro, Turkmenmia seyieu bu freedom of religion balieketuo la, mu sidi michie mo di Khrista rüsuokecü süsü chülieketuo la uko chakhie. Tsiedo prayer point ca se süko se, uko Turkmenistan mu Turkmenmiako la süsü chashünyüya. Uko keze kecha chülietuo me, mechü kecha. Niepuu, n pezie we, no hieko ze la vor hieko bu keze n rüsuoliekevi, puotei kevi hau khapie hieko tsükeshü la n pezie, hieko bu n ki hie mezhie melo laliekevi tei hau la n pezie we. Tsiedo hieko Turkmenistan mu Turkmenmiako la hieko n ki hie mezhie meloya. Khrista kesimia bu kra mu kro parlie di, Niepuu, uko parlieketuo la n ki chaya we. Kepelemiako bu thepfü di n zhapu chüshülieketuo la chaya. Siro Khrista sikemoko bu Khrista kekhrie mu süsü dieliekevi süsü dze sikeshü ki u nou khrüpie Niepuu Jisu Khrista liepie u vie chülieketuo la chaya we. Kepelemiako bu michie mo di n rüsuoliekevi no süsü cha khrüpie u seyieu tsüshücie, u sorkari kesemiako shierei rüchü u nou chüshü di, uko bu nu freedom of religion hau bu rei ba di, Niepuu, n kepelemiako bu n rüsuokecü nu u nou thepfü di u nei di süsü u kekha jü zo di Niepuu n rüsuoliekevi cha khrüpie uko tsücie. Hieko kevi kekuo kejü la keze kenyü rhei di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. Amen. Tsiedo Bible verse se phrüpie kezashüketuo, nko die kepu lesson nunu se kezashüketuo liro, Mathi 11:28 nu vo di 30 ketso. Mathi 11:28 nu 30. Kemezhie mu nie pie mesi kezha khie a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Nieko a vocie pfülie, mu a kinu mhasilie, kekreilamonyü a zho vi mu a kuo mo cü la, silie liro nieko nie nou kerüli ngulietuo, kekreilamonyü a vocie pfü rü mu a pie rei medza, tsüketso. Jisu Khrista u kelakelieu za nu tsiedo vorkeba pete kelhou shüya mu a kikru sünu risa, nuo pete kelhou shüya we. Puotei kecha sie vor nko kehou nu kehou ba mu diepu ta zhie süla u nei pekreiya. Mu tsiedo vorlie kemoko YouTube nunu meho kebako zo shierei nieko rei pete kelhou shüya. Mu kehou tsikemo chie, nuo YouTube bu khawa helo. Mu nuo meho kebako, please click that subscribe button and like the UBC channel. Tsiedo ro tsiezhü puo, süla zü la. Derei nko kehou hau teiu nu, pandemic teiu nu, nko YouTube online presence u zo shierei hau nu nkoe mha kekra nu mha chü kehielie mu chü vi se lie nhie kecü, Niepuue puotei kevi puo khapie nko tsüshü mu nkoe opportunity hau si shülie nhie kecü le süla kehou krütako zo shierei pezie, mu Niepuu rei pezie we. Teicie huo voketa ki ono hienie gari nu tatuo kehou puo sie. Sidi hienie keze tatuo ro onoe mha puo pushü mu a die hayo lesi baya. Mu ono kepu liro, Niepuu die se kezayakecümia, mu kehou nu die puyakecümia mha puo le ba morosuo zo liro, mia vor kehou kecü ki mia pete rei mu mia kekratsa pete khre rei u pie mesi se, u kelhou chüre se lhouzie di nu vor kehou baya. Mu hateiki die kepumia sie di Niepuu die se die pu di nu mia u pie mesi se di vor ba züko u pie da shüsuolie. Sikecü monyü u pie lhoushü morosuolie kecü onoe hau pu. Mu a die hayo ha le baya. Mu süla ciu va, die puketuo a ketso kesie teiki a Mathi 11:28 nu 30 hanunu puketuo pepilie. Mu a hanunu va puorei pu mo. Derei die hau, khusokhu 28 nu 30 kecü hauha liro, mia pete rei si bayakecü, Niepuu die. Mu Niepuu die mene sekecü, vithorkecü, very comfortable isi, kekra die nu liro, Old English nu liro comforting, mo di nu comfortable words and comforting words. Mu süla mu hauha Niepuu Jisu Khrista tie nunu puo me nunu parkecü die. Mu süla nu hayo nko keze lekesa lashünyü tha. Mhapuorei sü se di pu krashüketuo die mo. Derei Niepuue tsiedo zo shierei, nko kehoupuo zo shierei, nko invite chükeba invitation puo khashükeba hauha le lashünyü. Nko kehoupuo zo shierei, n zü sie mu cie thie, mu n zü sie mu cie thie rübei zo mo zo shierei u kelhou nu ha u pie pfhü baya. Mu hau teiu nu Jisue u kelhou nu no mu a kecüu ki kedipuo pu ba shikecü hauha mehoshünyü, mu cayie die nunu mehoshünyü. Hauha liro invitation puo. Mia puoe pukecü, kepethamia puoe pukecü, "This is the greatest invitation ever given," isi. Kijü nu invitation kezhatho, kemeyietho isi. Nko kehoupuo zo shie invitation card nguwate micie mu ngulieya zo. Mu invitation ngukelie ki mha kropuo ketsoya. Therietho liro, who is the invitation for? Who is the invitation for? Supuo kie ba ga mu supuo la nu leshü hauha, invitation hauha khashü ba ga kecü. Jisue pukecü, "Come to me, all ye that labor," that labor. Themia kehoupuorei kemezhie kebamia, mhachü di nu kemezhie kebamia a ki vorliecie isi. Labor kecü hauha, kekra die nu labor hauha liro puoca kedipuo ga. Mia puoe pukecü, any exertion of mind or body undergone partly or wholly with a view to earning a good, isi. Any exertion of mind or body undergone partly or wholly with a view to earning some good. Mha kevi puo kralieketuo la, u chü, u phou kezha keba, kemezhie zo shierei, hauha labor isi. Mia krimia puo pu zü, labor connotes all human efforts of body or mind, which are undertaken with the expectation of reward. Mha puo kralieketuo la, mha puo ngulieketuo la nu, u nou, u mo hauha kezha di mhachükecü hauha liro labor isi. Mu economistmia pukecü labor hauha liro kemeyie se bakecü puya. Puo liro physical and mental labor. Huomia liro u mo u kekuo se di nu mhachüya. Huomia liro u kele, u süle se di mhachüya. Kenieu liro skilled and unskilled labor. Mhachü si di chüyakezhako. Mistriko ta, tato. Mu unskilledko ta sie jugaliko. Skilled labor. Muko skilled laborko u zha krako, unskilledko ro u zha tsakoya. Seu liro productive and unproductive. Mhachülie di nu, tsünunu kemevi ngukelie, productive labor. Mu kekreiu liro unproductive labor. Merei se ba, mhachü se ba, derei mhapuorei chü khrielie ba mo, mhapuorei chü ba kemo, mu sizü sikecümia, mia kekra baya. Bahou shierei khriesarümia kekra shi baya, merei se baya, mhakipuorei meetingko nu rei vorlie lho, family gatheringko nu rei vorlie lho, mhachü ketho ta sie, a vor, a merei se, a thie vorlietuo, a vorlie mote zo, a tsünie merei se la te, derei, no puoe kedipuo chütuo shü mu, dio chütuo ba mu, kecü hauha, mehoshü sie mhapuorei chülie ba kemo, sikecü rei baya, we zo shierei sitaya. Physical and mental labor, skilled and unskilled labor, productive and unproductive labor. De si zo kemo, u kelhou nu mehoshü sie spiritual labor rei baya. Mu Khristamia zo shierei, Christianmia rei mo zo shierei, kepelemia mo zo shierei, Ruopfü kitsa tuo kehe lashüketuo la, Niepuu penuo la salie nyü di nu labor chükeba hauha rei baya. Mu kedipuo la nu we mhachü baya ga, labor chü baya ga, financial rewards, mhaneilie kenyü la, career advancement, u profession, u kam nu kho la salieketuo la, family security, u nuonuo, u tsunuo security, u future, thesie puo tsüko keseshüketuo la, mo zo shie success, mhapuo chü khrielieketuo la, doni ni la mhachü baya. Mu hauha ketho zo. Uthuo productive zo shierei productive, mo zo shie skilled, unskilled, physical, mental. Mia pete rei kijü hau nu mhachü ba. Mu kemezhie se di mhachü baya. Mu mhapuo phichümiamia mu simiamia kecü puo liro, life is difficult. Life is difficult. Mu rümiamia ya. Te Jisue kiekecü, all ye that labor, rübei mo di, and are heavy burdened, isi. Labor chükebau liro active di nu, u rhie chü di nu mhachükebako. Tsüko rübei mo di nu, active kebako rübei mo di passive ketako. U pieu mesi thorta di u pieu bu u krapie, u kedepie melelie kenjü kecü. Mu thepie pfükecü, doni ni burden, heavy burden, hauha zo shierei kekreikreikecü ba. Puo liro responsibility. We chüshükezhü, u thou nu lievi, u kam nu, mo zo shierei kikru nu, u pie kekreikreikecü baya. Thepie kekrei puo liro expectation. Themia mhodzü, mia u merü keba, mia u meho keba hauha nu themia mhodzü zivi balieketuo la, mia u rüdie kebako, uko disappoint, u bu cha mezhieta kelho la nu expectation, trying to meet expectations. Mu hako, mu nko Nagaland nu liro hauha burden nu mesi se, nko society tsükecü la, mu nko community huonuo si pevi thorkecü la, mia mhodzü puotou baketuo expectation. And it is a very heavy burden trying to meet the expectations of others, especially as Christians. Mu ministry nu zo shierei expectation kekra ba. Mu sidi nu u süsüta, u cha mezhieta, u nyieta. A zo shierei a kelhou nu hau ngu vor, mu cie zo shierei hauha burden of ministry, it's very heavy. Thedze puo pukecü mia puo, nieko kimhie shi di n dzü sie mu cie thie donu, teicie puo kehou kemezhü mo vorta zü, a zo za kehou mechü mimia te. Mu menuo mo zü sie kehou nu mota zü rüse. He mia puo, Dioba du khise, puo zü nunu sie mo ba shi, kehou teiata, de puo zü nunu sie mo di nu sie mata. Sia zo puo zuoe vor di nu puo kesüshü di, co sielie co vo kehou tuo mu, co themia, mo a vo kehou lho, mo a kehou morosuo le, mo a kehou lho. Co sielie co vo kehou tuo le, a kehou lho. Sü puo zuoe puo ketso di, a caca kenie, give me two good reasons why you don't want to go to church. Kidi nu kehou lho sia di mo no cie do, ca kevi kenie khasi. Siro themia ho we, kehouki nu miapuorei a ngulie u nei a mo, mu a rei kehouki nu miapuorei ngulie a nei mo. Ca kenie. No one likes me in church, I don't like anyone in church. Na de si zo shie kehou molie n zü. Mo kehou lho. Kehou lho. Kehou lho. Sidi puoe puo zo ki, a ca ro sie noe ca kenie a ki pu si, kidi a vo kehou morosuo. Puo zoe, kerieu, no teicie 50 te. Kenieu, no pastor ho. Pastor rei. Hoki puo. Kehou nu mota mbe shi. U süsüta mbe shi. Sitaya micie zo. Morei family problems, burden of family problems. Mu mia pete family problem baya. 95% of all families, they have family problems. What about the other 5%? They are lying. Everyone has family problems. Mia pete rei family problems baya. Mu u pie mesi seya. Kechükenyü, kikru nu lievi, uthuo kelhou nu lievi. Sizo kemo failure. Uthuo chü khrielie moketa, fail keta. U chüphrü nu, exam nu, u kam nu, u business nu, fail keta. Sie kethenga krakelie. Sizo kemo medo kephi, medo kephi rese. Mu sü rübei mo di kephouma, kephouma nu letaya, le putaya, kephouma sü se zhü nu letaya. Sidi Niepuu mhodzü u pie guilt, uthuo u pejo, mu kephouma u pejo di nu, u krapfü di nu, u kedepfü di nu lhou bataya. U kelhoue chazou zocü mhie ba zhü mhie baya, nyü baya, u nei se zhü mhie baya, de si zo mo. Thedze puo pukecü mia puoe, puo dzüzi se di nu depressed ta di puoe doctor ki vo ba si. Mu depression bata zhü sü doctor-e daru kro pie puo tsüshü. Sidi puo bu nu, diowa do ho sie la vor puo ze kese nu shi, puoe daru pielie vo tsü ba, sidi nu doctor sie, doctor ki la vor, kimhie doctor sidi puo ketso sü, a cie rei depressed se a zo le, a dzüzi se a zo le, daru puo mhatho puorei chülie mo le isi. O, sie daru tsü ba zo le, mu mental exercise hi zo kro puo, sie physical exercise hi zo kro puo, menuo se di medzi se le sidi nu puo routine khashü. Sidi la vor ze kese si, la vota, diowa do ho sie la vor. Doctor no kimhie, a doctor vilie mo zo le a cie rei. Nde ha no n problem mu suo sete mu sü sete mu. A ro ho ro mia kekreimia ki pu a mo, derei kesuo a patient suo sekebako ki rübei ho recommend chüya. Mu a ho recommend chüshü sie uko tho medzi kecü metsi uko vilie a zo ho isi. Mu hau liro town nu vo zhü sie circus puo ba ho. Mu circus nu vo zhü sie hanu clown puo, comedian clown puo baya. Mu circus hanu vo di no clown hau meho si, puo show meho si, u dzü kerüchü thor mu nei thor zo. Mu no vo meho sü shie sü, no neilie za zo. Süla no vo di no clown hau vie show meho sü di vor a ki pu si. Siro themia hau we doctor ki, doctor, a clown nu le, circus nu. I am the clown. Chazou liro mia nei chü baya, u nei se zü mhie baya, mia bu nyü baya. De u thuo ro u pie, bu u krapfü di nu. A u ki puo keyu chü di nu pu ba, we cha, nkoe, u kelhou ha, hasü topha mhie zo. Topha hasüko dzü nu, dzü mho ta kevo ki, kimhie shi nguya. Outside, they are very calm, very elegant, very peaceful, very much in control. But underneath the water, paddling ferociously, not to drown. Nko zo shie shi zo, chazou ro, mesü mede. Mha pete puotou keba mhie, but deep down deep, we are struggling to survive, struggling to stay afloat. Who is the invitation for? Come to me, Jesus says, all ye that labor and are heavy laden. Kemezhie kebako, nie pie mesi kebako, a ki vorliecie. Sita shie nko pete qualify chülie. Pass mark ngu pulie di ba nko pete rei. The invitation is for all of us. Not for those who have it together. It is for us who are fragmenting inward, who are sinking downward, who are struggling to survive. Kenieu, who is the invitation from? Jisue khusokhu 27 nu pukecü, a Puo thuo mha pete pie a dzie nu shüwate. My Father has handed everything to me. The invitation is from the Son of God, to whom all authority has been given. Kekuo pete, mha pete pie puo dzie nu shüwaketau we u kie bakecü. Mu themia hauha, Niepuu Kepenuopfü Nuou, the great Son of God, the Lord of the universe, Lord of the cosmos. Sü kemerie kecü puoe u kie bate, derei hanu ngukecü liro, Jisue pukecü, Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, because I am gentle and I am lowly in heart. I am gentle and I am lowly in heart. Die hayo ha, gentle and lowly. A zo vi, mu a ko mokecü, a rünuokecü. U ngo thor, le menuo sü shie. Ketholeshü nu Gospels, Mathi, Mark, Luke, Johan, leshü ko mo sü shie, thuthe 89. 89 ba, 89 chapters. Mu hanu phrüzhü shie Jisu dze mu selieya. Puo penuokecü, puo ministry, puo u ngo mhatho chükecü, puo kesie, puo rheilakeshie, puo mia pethakecü, puo mia ze kerüchükecü, puo thuo puo dze pukecü, puoe sü puo shikecü hako, puoe pethakecü hako pete Jisu dze pu seshü. But this is the only place in the Bible where Jesus describes himself, where Jesus describes his heart. Puo melou, puo sülu. What is the heart of Jesus? What is the center of Jesus? How does Jesus describe himself? Who is this Son of God? Who is he in his heart? Jisu pukecü, I am gentle and I am lowly. Mia puoe hau nu thukecü, hau dze pukecü puoe hikecü puo thushü. In the one place in the Bible where the Son of God pulls back the veil and lets us peer way down into the core of who he is. We are not told that Jesus is austere and demanding in heart. Jisu puo melou lhapie, khrüpie, u kiekeshü ki, we ngukelie, puoe serious se, keyu chü moto morei demanding, u rüdie, u ki mhacha kecü hauha ngulie mo. We are not told that he is exalted and dignified in heart. Meyiemeluo, mesü mede, di nu Jisue isi di pu mo. We are not even told that he is joyful and generous in heart. Puo nei si baya, morei mephro sekecü puo melou, generous sekecü hauha rei pu mo. We let Jesus set the terms, and his surprising claim is, "I am gentle and I am lowly." Meek, humble, gentle. Jesus is not trigger happy. He is not harsh. He is not reactionary. He is not easily frustrated. He is the most understanding person in the universe. The posture most natural to Jesus is not a pointed finger, but it is open arms. Jesus is lowly, so he is accessible. In all his resplendent glory and dazzling holiness, his supremeness and uniqueness, no one in human history has been more approachable than Jesus. No prerequisites, no hoops to jump through. Gentle and lowly. That is who Jesus is. That is the heart of Jesus. He is tender, open, welcoming, accommodating, understanding, willing. He is gentle and he is lowly. Jisu. That is who Jesus is. And he invites us. He says, "Come." Mu nko hauha le lashü morosuo. Kediu petsüwaya, Jisu hauha, this gentle and lowly Jesus. God did not send his Son into the world to condemn the world. So who is the invitation for? For all of us who are burdened and heavy laden. Who is the invitation from? It is from Jesus, the Son of God, the one who is gentle and lowly. How do we respond? How do we respond? Three. Jisue pukecü. One, come. Come to me. Come to me. Religion says, "Do." Jesus says, "Come." The world says, "Work." Jesus says, "Come. I will give you rest." Come. No rules, no regulations, no do's and don'ts, no perfect living. Come to Jesus. Blind and lame, u mhicie, rühuo, lalhi, come. Paralyzed, come. Unclean, leprous in heart, leprous in our soul, come to Jesus. Shunned and shamed by the world, a failure in family, failure in society, come. Oppressed by sin and Satan, come. Not to principles, not to projects, not to perfect living, not to rules and regulations. Come to Jesus. Two, step two. Jisue pukecü, "Take my yoke upon you." A vocie pfüliecie. Mu lela sü sie, cie ki pu kezivi sesate, he, aya. Silo tha di nu va puo nu vocieu pfü la nu late. Suddenly take my yoke upon you. What is this? I thought you were going to lift up my burden and now you are giving me burden. De vocie pfükecü hauha liro, u bu reketuo la mo. Puoe u vocieu, puo vocie pfükebau sü u kephouma, u failure hauha. That is his yoke. Mu puo mesi peteu, u failure mesi peteu puoe pfü bate. Süla nu you come and hide under that yoke. Take shelter under that yoke. You don't have to bear that burden alone. Mia puoe dzü nu puo pelhi khriwata zhie zhü ki, mia puo khruohishüta di life vest kelhoupie puo tsüshü. Mu Jisu Khrista vocieu rei life vest mia zo. Mu sisü ki hauha khapie puo tsüshü ki puoe puo pelhi khriwata zhie zhü puoe kedipuo letalie vi a? Puoe a thuo a morei pfülie kenjü ba mu life vest-u pfü lashü sie I'll drown more easily. But no, that life vest is for his rescue. Mu vocie hauha Jisue u rescue chüshüketuo la. Mu vocie pfükecü hauha liro puo khrükhro, you submit under him. Let him carry you. Let him carry the weight of your burden. Thedze puo sikecü ketho mbe shi derei rüna puo nu phichümiapfü puo, puo kho mesi se di nu, puo pie mesi se di nu puoe puo lie nunu vorzhie si. Siro khriesamia puo gari jeep puo se di nu vor. Sidi phichü hapfü ngushü di nu puo pie mesi se ta zü puoe puo kelie di a zo ka vorlie ga a n pfü se a rei phe nu vota zhie mu a n pfülietuo vor, gari nu pfhüliecie si phichü hapfü rei puo nei se di, a n pezie thor a bu rüselie die. Sidi nu gari nu pfhülie shi. Sidi unie ta vorzhie ru themia houe rei pa puo sietsa mehoshü ru ketsa hapfüe puo thuo puo kho pfü ba zo si. He, a zo, a no n kho pfü morei vile, a n pfü le zü ha si. Mo, mo, niu mha mo mu no a pfü la sie a khoe a thuo pfülie zotuo. Hoki puo sitaya. Jisu vocieu. U bu nu as if we have to carry our own weight still. No. Mu Jisue u pie lhou, mo di u pie daketuo la nu puo vocieu u pfü nu sia mo. Thiedzü thedzeu sizü mia puo mhanei sekecü mia puo Nagaland nu, mu kezha se mia puo. Derei themia kesuo se puo si. Mu puo nuoue miapfü puo lie nyüta. Sidi rüsa vo. Sidi rüsa vo zo thenupfü kikrukoe keze kerüchü si. Sidi hidi puo lieta di puo rüsa vor bata mu kimhie tuo shi ha. De puo puo liro themia kesuo se puo. Sizo thenupfü nienuo puo sü, ai, suotuo mu. U thuo u kephouma pie rei pfülie mu themia tsü kephouma sa pfü sa suotuo mu. Sidi nu mete shi uko. That burden. Take my yoke upon you. Puocae, come under the lordship of Christ. His burden is light. His yoke is easy. Mu seu, learn from me. A kinu mhasiliecie. A kinu mhasiliecie. Jisue kijü nu lhoukevor, history nu lhoukevorko donu lhoukesitho. Jesus knew how to live life, a burden-free life. Learn from him. Respond. Kedimia puo France kediue, Britishmia kezha semia puo, Sir Leonard Wood kecü puo, thehe kezha puo nu puo invite chüshü si. Puo bu nu vor kediu kinu mhatsü nu di puo invite chüshü si. Sidi tsünhie thehe zanhie Leonard Wood kezhau rei kediu kinu vo si. Sidi kediu ze kese. Siro kediue, "Oh, Sir Leonard Wood, I did not expect to see you. Why are you here?" isi si. Siro Leonard Wood-e France kediu ki, "Oh, Majesty, I am here because you invited me. You invited me to dinner tonight." Siro kediue, "But Sir Leonard Wood, you did not answer to my invitation. You did not answer to my invitation. Siro Leonard Wood-e, Majesty, a king's invitation is never to be answered. It is to be obeyed. A king's invitation is not to be answered. It is to be obeyed. Mu Jisue, he is inviting us today. Come. And it is not to be answered. It is to be obeyed. Mu thelau. What is the invitation to? It is an invitation to rest. To rest in our souls. And I will give you rest. You will find rest for your souls. Rülikecü. Jisue pukecü, Peace I leave with you. My peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Don't let your heart be troubled. Nune khashütuo. N nou bu kehou keruo chüta hiecie. Paul-e pukecü, it is a peace that transcends understanding. Lelie kelhokecü nune Niepuu kinu ngulieya. Thela nu a thedze puo pushü di nu, nko Tenyidie nu tsali kezivitho puo sü Khedi nunu parnhie kecü le baya. Mu tsali hau liro mia puo Kevirüya kecü puoe thu. Mu Kevirüya hauha liro puo kelhou rei rheicha mo. A puo dze meho thashü teicie 35 puo rübei lhouzhü kecü zo isi. Mu puoe Niepuu silieta, de puo pie re seta, puo dzüzi thor keta tei puo nu, puo telo nu tsüketa tei puo nu, sidi puoe puo dzüzi thorta di puoe puo kinunu rei par mota si. Thekhrü kekra la, puo chütha rei chapie kemerieta, puo chü rei nieki ngu moketa la puo chü rei kra puta si. De puoe puo dzüzi tho keba tei hau nu puoe tsali puo zoshü. Mu tsali hau Khedikoe chüchüya, mu nko rei chü rei vi. Mu tsali hayo liro A ki vorlie isi. Mathi 28 hauha nunu. Mu puo die simple se zo, hau tu zo. De puo kimhie di kerüli ngulie shi kecü dze. A ki vorliecie, nie kemezhieketuoko vorliecie, kerüli pie nie tsütuo, nie bu rülilietuo, nie bu rülilietuo. Vorlie, a ki vorlie, Jisu sidi puya. Themia peteko bu vorlie nu di puya. A kinu vorlie di mhasiliecie. A kinu vor mhasilie. A pie pfürü mu pfü rei medza. Nie kehoupuorei nie nou kemezhie ba hie. Niepuu Jisu ki vor di puo ki chaliecie. Nie bu nie nou rülilietuo. Nie bu rülilietuo. Kerüli pie nie tsütuo. Nie bu rülilietuo. Vorlie, pete vorlie, kerüli methuo ngulietuo. Puo meliewa hiecie. Tsie ki kevitho, tsie moro menuo thortatuo rei si mo. Puo meliewa hie, tsie ki kevitho. A pie pfürü mu a pie medza. A ki vorlie, a ki vorlie, a ki vorlie. Nie bu rülilietuo. Nie bu rülilietuo. Nie bu rülilietuo, isi. Jisu, n bu nu rülilie nyü ba. A bu nu rülilie nyü ba. Merüketuoko la puoe kerhei niekhrüdau. Terhüketuoko la puoe kerhei dzülieu. Dzüketako la puoe kuopfhe keviu. Pemo di lhouketuoko la puoe kijü kezieu. Chazou tuoketako la puoe kekhau. U si vülie mo kebako la puoe khubebo ketho. U cha pejükewako la puoe chau zo. U kedokewako la puoe ketho. U kelhou ca silie mo tuoketako la puoe kerheiu. Pejokewako la puoe Ukepenuopfü u kilu. U rübei tuoketako la puoe u khrietho ketho. Tso so kebako la puoe Zion theziu. Ziesuo ketako la puoe Sharon niepu. Rüzapfü ketuoko la puoe Gilead nu daru. Rülilie mo ketuoko la puoe kerüli kedi nuo. Sieketako la puoe rheilakesieu mu kerheirou zo. Jisu ki vorkelie chükhe. Sidi puo bu khie, nko kehoupuo zo shierei, nko pie mesi kebako, puo bu nko pie lhoushükelie chülie thenyü. Niepuu bu japie nko kehoupuorei tsüshülie thenyü. Niepuu pezie. Kepethau, n pezie no n lesson kese meno se vor di hieko petha pevi sekeshü la. Mu peteko rei puo geinu, puo die tsüko geinu theja ngukelie süsü pelewe. Kepenuopfü bu japie n tsüshü di vor do teisozhako nu zo shierei n se kelie chüliecie kecü süsü u kecha we. Thela nu nko pete keze share thalie di tsali khu 406, Jisu kitsa meholie kecü hauha chülietuo me. Tsali khu 406. Ngu la ro pete keze share thalie vi. N rüsuokelie la nu theja ngulie we. Ler di n rüsuoki nu kehoukeliemia shierei, kitiekinu u chü ba nunu n rüsuokeliemia shierei, Niepuu no jakeshüko la n pezie we. Mu tsiedo Niepuu Jihova, no hieko kiekeba, süusü n pfhe, süusü si di hieko n kekhrie, n kedietho, ngukemezhie, no thenu chakecü, n zho vi menekecü, hieko tsiedo süusü silayawe. Hieko thuo hieko kelhou nu, hieko thachüko, hieko kereko pie Niepuu, hieko thuo hieko chakha chüwayakecüko la, hie kejo vashücie. No supuo shi, n si tuo mo di Niepuu, hieko thuo hieko kelekemedo nu, mu hieko pieko pie se, thedo nu chakha chüwa di n ki vorlie si mo tuoketa teinyiyawe. Derei no tsiedo Niepuu Jihova n die nunu, no n zho vi, mu thenu rünuokecü Kepenuopfü bu kecü, hieko bu kehouki puorei n ki vorlie vi mu tsiedo Niepuu, hieko bu n ki vorlie nu di no hieko kiekeba n pfhe süsü la n pezieya. Süla Niepuu hieko thenu nu n ki vorketuo, n ki vor di n kerüli süsü lielieketuo, pepikelie kehoupuo shierei khroshücie. Hieko chü pekuoshücie. Terhü merüketuomia, Niepuu no sümia kelho chüshücie. U pie mesiketuoko pie lhoupie u tsücie. Thenu rüliliekemo chüketuoko bu n kinu vor di thenu kerüli nguliecie. Nune jü di u nou kehoukero chüketuoko bu vor di n kinu nuneu nguliecie. Kejo vakelie pfhüketuoko bu n kinu vor di kejo vakelie süsü nguliecie. Kekhrie pfhüketuoko bu vor di n kinu n kekhrie süsü lieliecie. No tsiedo hieko kiekeba süsü la hieko n pezieyawe. Kehoupuo bu shierei Niepuu, kirapuo be shi, ikecü pie puo tuopfü be shi, Niepuu no ngu bawe. Hieko thuo hieko pie hieko kere süko sürei hieko si bawe. Mia kekreimia si mo shierei Niepuu Jihova hieko thuo hieko kere süko sü si ba. Hieko pu tsiedo no hieko kieketha, kikhau nu tuo lerliecie Niepuu Jihova. Sidi ler di n kerüli süsü lie phrekeliemia chücie. N Ruopfü bu kethepfu pie hieko tsüshücie Niepuu Jihova. Hieko chülie sikemo, morei Niepuu thepfuliekemo sikecü nu ba liro no Niepuu Jihova tsiedo hieko hüshücie, hieko chü kethepfushücie. Hieko bu Niepuu Jihova sidi kepele phi ha süsü pie se n ki vorkelie chüliecie. N pezieyawe Niepuu no tsiedo hieko n rüsuokeshü, ketshe tsali nu shierei, n die kephrü nu, kecha nunuko se n ki chakelie Niepuu, thenu pie n rüsuokelie, n die rünyü di Niepuu Jihova, hieko chü kethepfukelie, hieko chü pekuokelie sü se di n rüsuokeshü, hieko rüsuo pete bu Niepuu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Huomia tse tsakecü pie Niepuu se vor di n rüsuoshü mo ki shi, rüsuo süko sürei n mhodzü puo mare, mu mhare kethengu rüsuokecü hieko pele di kethezie pie n tsüshüya no jashücie. Hieko hai di Niepuu tuo la se, cha hieko thetse nu la votuo. Teisozha hau nu, tuo bado hau nu, hieko puorhi kekreikecü nu Niepuu lhou la votuo, no hieko mhodzü rielie, hieko chathalie, hieko yaliecie Niepuu, kesuou dzie nu, medo kephi nu, kechükenyü kere nu Niepuu, no süko nunu rei hieko yashü, hieko rüguoshücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie mehoshü, mu puo nuneu pie nie kehoupuorei tsükelieu chücie idi Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüwe. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.